Удмурт, ӟуч кырӟанъёс но гуръёс чузъясько котькытысь. Вӧйдыр — бадӟым шулдыръяськон. Сое Ижкарысь 77 школалэн стадионаз берло аръёссэ паськыт пусъё. Со одӥг кадь шумпоттэ пичиосты но, бадӟымъёсты но. Михаил Журавлёв тодаз вае егит дыръязы ай Завьял ёросысь Тяма гуртазы Маслянчаын шулдыръяськемзэс. Тани туннэ но татчы лыктыса, сомында калык люкаськемын. Мынам сюлмы вообще егит дырам вуи, тани мынам скоро тани 80 арес луоз но, мон тани та арганме уг куяськы. Мон туннэ ведь татын калыкме, асме калыкмес шулдыртӥсько, эктытӥсько, пичиос но эктӥзы ни, бадӟымъёсыз но эктӥзы, со понна мон туж шумпотӥсько. Люкаськемъёслы сцена вылысен бадӟым концерт радъямын вал. Отын ик вожвылъяськонъёс, шудонъёс. Нош тужгес но валтӥсез праздникын — Вӧйдырлэн пусэз, ческыт мильым. Таяз радэ сое ӝукен дасяллям. Со праздник толэз келян, тулысэз пумитан. Пиналъёс но табере сое возьмало ини. Пичиысен, садикысен ми сое, мон ачим тани воспитателен ужай ведь. Сое ми садикысен уже со Вӧйдыр праздникез яратыны, яратон пыӵатыны турттӥськом. Шулдыръяськон сульдэрез сутонэн йылпумъяськиз. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс».